Ech stinn hei op engem historesche Site vun der Lëtzebuerger Stolindustrie, dee jett zum Räichtum vum Grand-Duché bäigedroen huet. De Fond-de-Gras, eng Gare wou an der Zäit Minett ëmgeluede gouf, gehéiert zanter 1985 zum kulturellen Inventaire vu Lëtzebuerg an mëttlerweil och zu der europäescher Strooss vun der Industriekultur. De Fond-de-Gras läit gréisstendeel op Péitenger Terrain. Péiteng, déi éischt Lëtzebuerger Gemeng, déi den 9 September 1944 vun den alliéierten Truppe vum Naziregime befreit gouf a wou och deen éischten amerikaneschen Zaldot op Lëtzebuerger Buedem gefall ass. Firwat zielen ech Iech hei op dëser Plaz vu Krich? Ma well Russland zanter eppes méi wéi enger Woch e Krich géint d'Ukrain lassgetrëppelt huet. E Konflikt, deen och Lëtzebuerg beonrouegt an wou de Grand-Duché als Grënnungsmember vun der Europäescher Unioun an als NATO-Member sou gutt ewéi méiglech mathëlleft, datt dee Krich an den europäesche Geschichtsbicher sou mann wéi méiglech Säite kritt. Villes, wat mer an Europa gegleeft a gehofft hunn, ass brutal a Fro gestallt. Déi Prinzipien a Reegelen, déi mer eis an Europa ginn hunn an déi fir 75 Joer a Fridden Fridden eis bruecht hunn, iwwert déi Reegelen ass e brutalen Diktator mat senger Panzeren einfach driwwer gefuer. D'Europäesch Unioun huet e grousse Pak u Sanktioune geholl. D'Lëtzebuerger Regierung huet déi Sanktiounen ënnerstëtzt. An ech soe ganz kloer gär hei, dat waren déi richteg Decisiounen. Mir als csv sti voll do hannendrun, ohne Wenn und Aber. Mir hu se gefrot, mir ënnerstëtze se, Här Minister. Et wäert eng Flüchtlingswell op eis zoukommen. Mir hu schrecklech Biller gesinn, schrecklech Biller, Leidensgeschichte vu Leit, déi d'selwecht si wéi mir. Mir ënnerstëtzen all d'Gemengen, déi Gebaier zur Verfügung stellen, déi elo schonns virbereeden, deen Accueil, dee mer musse maachen. Mir begréissen all déi Plazen, déi elo scho gekuckt ginn, fir Kannerbetreiung ze organiséieren an alles, wat een brauch. Mir fuerderen och vun der Regierung, an d'Regierung weess ech, datt et och amgaang ass et ze maachen, d'Organisatioun vun der Logistik, déi muss preparéiert ginn, och do staatlech Gebaier zur Verfügung stellen. Alles dat si Pisten, déi elo scho musse gaange sinn a wou ech wollt soen, datt mir als Oppositioun hëllefen do, wou mer kënnen hëllefen. An et gesäit leider den Ament net dono aus, wéi wann et mat deem Krich an Osteuropa sou séier gedoe wier. Ech kommen nees zréck op Péiteng ze schwätzen, mat iwwer 20.000 Awunner a punkto Populatioun déi fënneftgréisste Lëtzebuerger Gemeng. Eng Gemeng, déi vun der Stolindustrie geprägt gouf an an där csv zanter dem Joer 2000 de Buergermeeschter stellt. D'nächst Joer si jo bekanntlech nees Gemengewalen an et kann een elo scho soen, datt Péiteng 2023 en neie Buergermeeschter kritt. Dat hei ass e Stéck vun der Geschicht oder vum Profil vun der Gemeng Péiteng. Mir sinn hei am Zentrum vun de Minettsaktivitéiten an eiser Uertschaft, an eiser Gemeng Péiteng. Et ass wichteg, datt d'Leit wëssen, vu wat eise Räichtum kënnt. An de Räichtum ass hei gemat ginn vun den Generatioune virun eis. An ech sinn iwwerzeegt, datt och an der nächster Zukunft vill Leit heihi kommen an sech dat wëllen ukucken, wéi hei geschafft gouf, wéi an der Vergaangenheet hei am Fong déi industriell Entwécklung vun eisem Land sech gemat huet. Dat heescht, wann ee vun deem Eck hei schwätzt, vum Kordall och schwätzt, schwätzt een natierlech och vum Fond-de-Gras, dat ass ganz kloer. Dat ass wierklech eng Dimensioun vun eiser Gemeng, déi mer net kënnen lénks leie loossen. An duerfir ass och e Gremium gegrënnt ginn, dat heescht Minettpark. An do si mir zesumme mat der Déifferdenger Gemeng a mat de Ministèren, Si sinn amgaangen dat dann ze positionéieren. Kommen ëmmer méi an déi Situatioun, wou vill Leit, déi hei wunnen, well awer nach de Präis vun dem Land nach iergendwéi ze bezuelen ass, obschonn en och ganz deier ass, si wëllen hei wunne kommen a se wëllen an d'Stad oder op Esch oder op aner Plaze schaffe kommen. Mir sinn natierlech interesséiert dovun, och eng gewëssen ekonomesch Entwécklung hei an eiser Uertschaft am Fong weiderzeféieren. Mir wëssen ewer, datt mer do limitéiert sinn duerch déi Surface, déi s de elo ugeschwat huet, an och duerch déi Moyenen, déi mer hei hunn. Mir hunn 12 Kilometer carré, dovun ass iwwer d'Hallschent Gréngzon. Dat heescht, do kann ee keng Entwécklunge maachen. A mir wëssen awer och, datt mer, wat d'Densitéit vun der Populatioun ubelaangt, op e Maximum ukomm sinn. D'Péitenger Gemeng huet eng Particularitéit, déi een nach muss méi no vir bréngen, dat ass déi, datt mir am Fong geholl een Dräilännereck sinn. Mir sinn deen eenzegen Dräilännereck am Land, wou Frankräich, d'Belsch a Lëtzebuerg sech begéinen. An dat ass eng Zukunft, déi mer mussen an engem Europa vu Regiounen ausbauen. Mir hunn alles, wat eng modern Gemeng am 21. Joerhonnert brauch. An ech mengen, dat ass de Mérite eben vun där Equipe, déi hei elo iwwer 20 Joer um Pouvoir ass. Mir sinn opgestallt, mir hunn eng gutt Equipe. Eng Equipe, déi ech wäert an der zweeter Rei ënnerstëtzen, déi ech awer net méi wäert an der éischter Rei ënnerstëtzen. Ech mengen, déi Zäit ass komm, an dat ass meng perséinlech Meenung, fir no 19 Joer Buergermeeschter de Stab ze iwwerginn. A mir hu ganz gutt Leit an eiser Equipe a mir wëllen als Equipe och do untrieden, fir d'Zukunft vun eiser Gemeng och no den nächste Gemengewale mat ze gestalten. De Jean-Marie Halsdorf, dee geet emol sécherlech an dat nächst Joer mat eran, am Sënn, datt e wëllt a senger Gemeng Kontinuitéit brénge mat där Equipe, déi mer hei an der Gemeng hunn. Doraus ergëtt sech natierlech dann den Datum vun de Landeswahlen. A fir mech ass et ganz kloer, datt déi Leit, déi mat an d'Landeswahle ginn, déi maachen dat a Fonctioun vun de Resultater vun de Gemengewahlen. A wann dat deementspriechend ass, da si mer och do gären derbäi. fir eben eis Partei och landesméisseg an der éischter Rei ze halen. Ech stinn hei virum Café bei der Giedel, deen de Biergaarbechter Léonard Mullech am Joer 1880 opgemaach huet an deen 1894 senger Fra Anne no benannt den Numm Giedel krut. Deemools wossten se nach näischt vu Covid an déi, déi haut am Horesca-Secteur schaffen, hätten dat Wuert am léifsten och ni kennegeléiert, well eng ganz Rëtsch vu Cafetieren, Restaurateuren an Hotelieren si ferm ugeschloen a kucke ganz groussen Erausfuerderungen entgéint. Den Horesca-Secteur, dat ass net iergendee Secteur, mee ee vun de wichtegsten aus der Lëtzebuerger Ekonomie. dee mat ronn 2.780 Betriber an 20.000 Beschäftegten, dat war de Stand 2019, jäerlech iwwer zwou Milliarden Euro Chiffre d'affaires mécht an esou direkt an indirekt 6,8 Prozent vum PIB bäidréit. Vill Hotelsbetriber si reegelrecht a schlechten Dicher, de Business-Client feelt komplett an d'Geschäft mam Tourist zitt nëmme lues a lues erëm un. Dofir rifft och hei de Secteur no méi laangfristegen Hëllefen, ganz speziell och fir d'Hotellerie. Den Hotel Leweck zu Lëppschen, e Familljebetrib mat 51 Zëmmer a Suitten, mat engem Spa-Beräich vun 1.000 Meter Carré mat Piscine bannen a baussen. Eng Mini-Entreprise mat 60 Leit, déi sech wéi all Betriber aus dem Horesca-Secteur mat Hänn a mat Féiss gewiert huet, fir an dëser Pandemie mat alle Fermeturen a Restriktiounen net all ze vill Plommen hänken ze loossen. Wann ee lo zwee Joer zeréckkuckt an am Ufank eben déi éischt Fermeture hat, déi een esou e bëssen erféiert, wou een net richteg weess, wat kënnt op een duer, am Ufank mengs de, dat wier eng kuerzfristeg Saach an dat geet elo séier an da maache mer erëm op an dann ass gutt, huet sech jo dann ebe erausgestallt, datt dat net de Fall ass. Déi zweet Fermeture, déi mer kruten, déi eis effektiv, géing ech soen, nach méi wéi gedo huet wéi déi éischt, wou mer dann am November hunn enke missen zoumaachen, déi Restriktioune mat de Fermeturen, Um 11 Auer, déi zum Schluss elo waren, déi ee vläicht net ganz verstan huet, mee bon, dat sinn alles Saachen, déi et erschwéiert hu fir ze schaffen, déi et erschwéiert hunn, fir awer dat Ganzt um Lafen ze hunn. Et goufen och Liichtblécker, wéi déi staatlech Bongenaktioun, respektiv déi staatlech finanziell Hëllef, déi jo nach net ofgeschloss ass. An awer bäissen déi zwou Generatiounen, de Jim Levesque, seng zwee Bridder an seng Elteren, op d'Zänn, fir nees aus deem Covid-Lach erauszekommen. Well grouss Perte goufen et virun allem am Evenementiel. Alles wat Seminairen ass, wat Meetingen ass, déi si komplett ewechgebrach. Alles wat Hochzäite sinn, wat gréisser Feiere sinn, si komplett ewechgebrach. 2020 hätte mer effektiv vill Eventer gehat, déi natierlech fort waren. Dat sinn, dat si Saachen, déi dann lues a lues. erëm kommen an op der aner Säit och net kommen. Esou wéi mer virdru geschwat hunn, Hochzäiten, déi eemol verluecht sinn, zweemol verluecht sinn, dräimol verluecht sinn an déi véiert Kéier seet de Client, hei weess de wat, ech feiere elo am klenge Krees doheem, dat heescht, dee fält komplett ewech. An dat ass eppes, wou déi ganz Spart, mengen ech, e bëssen drun ze knaen huet. Elo si mir hei am Norden, am ländleche Raum, ass jo nach dat engt, gi mer an d'Stad, do ass dat, mengen ech, nach, nach, nach vill schlëmmer, well d'Stad eebe komplett op de Businessmann an an d'Businessleit aus ass. A wann déi fortbleiwen, an dat ass nu mol de Fait, e bleift fort, déi hunn nach e bësse méi laang dodrun ze knaen. Donieft kämpft den Horesca-Secteur mat massive Personalproblemer an huet an deene leschten zwee Joer net manner wéi 2.000 Leit un Aarbechtspersonal verluer. Dat ass ëmmerhin e Minus vun 10 Prozent. Engersäits e Manktem u Personal, anerersäits eng Präisexplosioun an allen Domainer. D'Energiepräisser ugeschwat. Also mir kommen aus enger Kris eraus, wou mer mengen, sou mir kënne erëm ufänken a mir schliddere komplett an déi nächst eran. Dir musst wëssen, Gastronomie, e Restaurant, een Hotel, dat ass jo net einfach nëmme just déi 3 Bieren, déi een umécht. Do ass esou vill méi hannendrun. Do komme jo esou vill Facteure beieneen, wat et am Endeffekt mécht, datt d'Präisser richteg deier ginn. A wa mer dann, esou wéi elo, eben déi Kris hunn, déi mer hunn, déi eis richteg wéi deet, iwwerall, dat ass jo net nëmme bei eis, ech mengen, et ass dramatesch, wat do geschitt, mee dat, wat hannendru kënnt, dat sinn eben d'Präisser, déi wäerten explodéieren. A lo bleift natierlech ofzewaarden, a wéi enger Form datt d'Regierung En même ass, fir fir de Betriber do ze hëllefen. Dat musse mer dann ofwäerden, wat fir eng Hëllefen en vue sinn. Mee Fakt ass, wa mer bei deene Präisser bleiwen, wéi se elo sinn, da gëtt et, da gëtt et, jo, et gëtt sauer. Loosst ons als Politik d'Betriber vum Horesca-Secteur net am Reen stoen an loosst ons driwwer nodenken, wéi mer dee Secteur gestäerkt kréien. Dëst, fir datt mer net nach méi Dierfer kréien, déi just nach aus Dortoiren bestinn a wou et schwéier ass, en Duerfliewen opkommen ze loossen. Well wa mer et fäerdeg bréngen, den Horesca-Secteur ze stäerken, Da stäerke mer och onse Mëttelstand an ons Wirtschaft. Jo, de Covid huet mëttlerweil iwwerall seng Fanger mat am Spill an dee klitzeklenge Virus ass mat dofir responsabel, datt de Cybermobbing déi lescht zwee Joer drastesch geklommen ass, well d'Kanner an déi Jugendlech ëmmer méi an enger Online-Welt liewen. Donieft gëtt et nach deen entre guillemets traditionelle physeschen an verbale Mobbing, dee presentiel ass. D'Schüler an d'Studenten vun der CSJ hu sech mam Thema Mobbing an der Schoul befaasst. Mobbing an de Schoulen, An deem Kontext ass Lëtzebuerg leider keng Insel, och wann sech dat ëffentlecht Liewe grad ewéi och d'Politik mat deem Sujet schwéier deet. D'Schoul, e wichtegt soziaalt Ëmfeld, wou dat soziaalt Ëmfeld awer och mol kann zum Albdram ginn. Well Mobbing ass an de Lëtzebuerger Schoulen omnipresent. En Aarbechtsgrupp vun de Schüler a Studente vun der CSJ huet sech virun zwee Joer an dee Sujet erageknéit, huet mat Schüler a Studente geschwat, huet sech mat Experten ausgetosch an no Léisunge gesicht. Eng vun de Conclusiounen, Corona huet dozou bäigedroen, datt sech de Kanner a Jugendlechen hiert soziaalt Ëmfeld zum groussen Deel an d'Online-Welt verlagert huet, vum perséinlechen eriwwer bei den digitale Kontakt. Säitdeem Corona war, ass vill méi mat Cybermobbing gewiescht an doduerch dass sech halt net gesinn hues, war vill méi mat Cybermobbing an do ass mär da perséinlech och opgefall, dass sech vill méi Frënn zum Beispill mat mär geschwat hunn oder ech vu Frënn héieren hunn, déi mat engem aneren a Kontakt war, dee vu Cybermobbing betraff war. Do hu mer de Problem halt, dass de Cybermobbing, dee geschitt am Verstopptenen, dee kënne mer net gutt kontrolléieren a gesinn och net wierklech, wat do leeft. Nieft dem Cybermobbing gëtt et dernieft och nach de verbalen an de physesche Mobbing, dee presentiell ass. D'Schüler a Studente vun der CSJ si sech bewosst, datt op nationalem Plang scho jett Efforte gemaach goufen, fir géint de Mobbing an de Schoule virzegoen. Et bleift awer nach Loft no uewen. Dat éischt wat een op alle Fall maache muss ass ze informéieren. Dat Thema ass naturaliséiert an e Stigma an eiser Gesellschaft ginn. Vill Leit sinn net informéiert a bemierken net wéi vill Leit dorënner leiden, wat dat ka maachen. An dat ass e grousse Problem, dass d'Leit informéiert ginn an de Schoulen, zum Beispill am Educatiounssystem, awer och am Educatiounssystem ënnerstëtzt ginn, wa se dat materliewen, een am Ëmfeld hunn, dass se einfach een hunn, wou se kënnen bei der Hand huelen, deen hinnen hëlleft, weist, wat se kënne maachen an halt, dass se informéiert sinn. An enger net representativer Ëmfro huet sech erausgeschielt, datt wann et ëm Uspriechpartner a Saache Mobbing geet, d'Schüler am Allgemengen éischter d'Frënn oder d'Elteren opsichen. D'Schoulpersonal dergéint ass a punkto Mobbing bei wäitem net den éischten Uspriechspartner. Et kéint een op alle Fall an de Schoule méi Opklärung maachen an och, datt. verschidde Proffen, zemools am Cycle inférieur, eng Formation continue misste maachen oder wou se iergendwéi bësse méi mat deem Thema nach konfrontéiert ginn an dass d'Schüler och mierken, dass wa se an engem Fall si wou se gemobbt ginn, dass d'Schüler och wierklech mierken, dass een do ass, deen hinne kann hëllefen. De SPOS, respektiv de CEPAS, wéi en jo elo heescht, déi hu kompetent Personal, déi awer och ronnt ëm d'Auer ausgelaascht sinn. Dat heescht, si hunn net onbedéngt ëmmer Zäit ze hëllefen. En anere Problem ass, d'Schüler traue sech net. An déi lescht Jore si vill Saache schif gaangen, wou d'Schüler leider d'Vertrauen am CEPAS verluer hunn. An do muss en neit Vertraue mat de Schüler opgebaut ginn. Dowéinst ass et wichteg, datt ënner anerem d'Proffen an d'Léierpersonal eng pedagogesch Ausbildung an deem Beräich gemeet kréien an d'Saachen erkennen an do kënnen intervenéieren, fir de Schüler kënnen ze hëllefen. An da mussen de Schüler an de Studente vun der CHJ no och d'Politik méi Verantwortung iwwerhuelen. Dat Thema muss politesch ugepaakt ginn, virun allem politesch an der Educatioun. Nëmme esou kann een eppes bewierken, wéi Preventiounen ze starten. Virun allem d'mental Gesondheet hu mer déi lescht zwéi Jore bemierkt, dass déi ënnert de politeschen Entscheedunge ka leiden, och gelidden huet, an do wier et da wichteg politesch ze intervenéieren. Mobbing an der Schoul, eng pädagogesch a politesch Erausfuerderung. Péiteng ass als Südgemeng jo och an de Projet Esch Kulturhaaptstad 2022 integréiert, e Projet, dee leschte Samschden an der Minett-Metropol mat groussem Pomp lancéiert gouf. Ënnert dem Motto Remix Culture ginn am Kader vun Esch 2022 wärend engem Joer eng 160 Projeten mat iwwer 2.000 Eventer organiséiert, deemno Kultur aus Stol an Eisen. A mat Kultur zéien ech dann e Schlusstréch ënnert déi zéngten Editioun vum csv Live. Ech ginn Iech Rendez-vous an engem Mount an hoffen, datt bis dohinner nees méi positiv Nouvellen aus Osteuropa kommen. Äddi, bis dann.